Hola tropedos, ya estamos de nuevo aquí para ver el día 12 de la playa de la Gran Ola en Plantas contra Zombies 2. Bueno, aquí lo que nos dicen es que tenemos que plantear nuestra defensa para luchar contra los zombies. Así que lo que debemos de hacer es ver qué plantas son necesarias para dejarlas colocadas y poder automáticamente que ellas vayan matando a todos los zombies. Para ello vamos a elegir, en este caso, lo que nos dejan, que no tenemos mucho, pero bueno, tenemos aquí al bulbo de la bolera, que es una de las plantas que vamos a elegir. Vamos a coger también algo barato y económico. Vamos a coger el lanzaguisantes. Vamos a coger la boca de dragón, la nuez infinita. Y ya un poco más o menos por aquí no hay algo así que me llame mucho la atención. Quizá el junco eléctrico. A ver si con esto alguno se electrocuta. El petacereza y el banchoy. Vamos a probar con esto. Bien, vamos a colocarlos. El terreno que nos dan pues no es muy grande, la verdad. Pero vamos a colocar aquí a los bulbos de la bolera una línea. Nos quedan 750 monedas. Esto nos va a decir que no es mucho para poder repartir, pero vamos a intentar que sea lo suficiente como para que nos pueda apañar en este escenario. Bien, 425. Si gasto 3 son 300, más o menos por ahí van a andar. Vamos a poner todo eléctrico. Y con esto pues nos hemos quedado ya sin monedas, no hay mucho más. Tendremos que empezar así. Pues vamos a ver qué pasa, chicos. Vamos a darle. Ahí están los surferos. Esos chicos rubios de California convertidos en zombies. Nos gusta más tener este aspecto que tener el aspecto de aquellos surferos fantásticos que había por California, que supongo que todavía habrá. Yo he intentado hacer surf. La verdad es que soy bastante paquete. Y así que me dedico más a otras cosas, a otros menesteres, en los cuales tropiezo y caigo menos. Pero bueno, sigamos. Los buzos intentan llegar hasta aquí, hasta nuestra zona de seguridad, pero ya hemos puesto la barrera para que estos zombies no consigan atravesarla. Vamos a ver lo que aguanta. Los bolos ya vemos que están ahí lanzando bolas a diestro y siniestro, y nuestras descargas eléctricas están a ver si los fríen a todos. Yo creo que con este planteamiento de momento estamos aguantando bastante bien. Todavía nos quedan dos potenciadores de energía que nos vendrán bastante bien. Ahora, la segunda oleada. Vamos por la mitad, los estamos frenando, pero han conseguido entrar. Y esto no me hace mucha gracia. Así que vamos a intentar romper esta hegemonía que vienen por aquí, eliminando al grupo más numeroso. Vamos a coger el diamante, la moneda, la otra moneda. Y aquí ya hay mucha gente. Esto se está convirtiendo en algo bastante problemático. No sé cómo va a terminar esto. De momento confío en lo que tenemos. Creo que puede ser suficiente, o puede que no. Vamos a verlo ahora dentro de un momento. Ya no tenemos más potenciadores. Esto es lo que hay. Y creo que solo con esto tendríamos que haber dejado pues alguna petacereza para cuando lleguen los momentos críticos. Pero bueno, de momento podríamos aguantar, porque al ser la última oleada y dejarnos sin motores fuera borda, que es lo que van a hacer, van a morir todos. Entonces no deberíamos de preocuparnos en un principio, porque mientras no pasen más allá de lo que es la barrera de los motores de mis Ferraris fuera borda, no deberíamos temer nada. Bueno, chicos, aquí lo veis. Vamos a acabar con todos a costa de todos nuestros motores, pero bueno, la cuestión es que no han pasado a la playa. Vamos a coger la plantita, un regalito, y hemos terminado. Chicos, el día 12 ha quedado finiquitado. Chao, chao, nos vemos en el 13.